Sia, denga i language pen power tawh kizom mahmah. Tulaitak ci mai ni, sia ngen ni na, i a minthang, tuni a minthang mahmah bawlung pawi ta ngen mai ni. Ama rule om e, bawlung khat i suih dianga. Ama rule om ina, tua rule te pen a kiciamteh tek mai ve. I language bangmah. Hina tua rule te pen incentive le punishment dan khat om cianga, tuate hoihta kizui kim. Tua incentive le punishment om kei le pen, a dikdek pen punishment pen bel i kizang thei lo ci ni maw. Hina en punishment zang thei lo i cia incentive i zat kul. Incentive khawk kul. Incentive i zat kul. I bang cia hamphat nading. Hih a zat hanga, hih rule a zat hanga, hih lai ngelh zia, malngawm zia a zat hanga, hih nu hih pa ina bang hamphatna a neih ding kisam. Tua ama i the stack cina, hih field, bang cia field sunga stack om. Bawlung i kimawl cia, hih sikan i zuih a, ku i tun zawh le pen, a khatna maw, cup maw, bang maw kingah ding tua. Tua hina, i pau i lai, i standard khat pen, promote ding, ong khan ding le, tua khan kizuih ding i neih le pen, i bang cia stack le, i bang cia, i kimawlna field maw, i lam kun. Tua ina, a nunung cianga bang suak ding hiam cina, a stack bek mu ta ding e, stack ci cia, incentive bek mu ding ina, hih a rule te pen, ngeina suak. Theihsa, theihsa. Theihsa, ha. Ina, a nunung cianga, tua kidemdem, kidemdem lua ina, mi tampi in hih rule thei lo ta i cianga, a nunung cianga pen, zuih ding te pen, ngeina suah ding. Tun pen en tua zuih ding te ngeina suah ciang tung nai lo na, zuih ding kikumkum cianga, kikum kum cianga pen. Tua i kikupkup le pen, bang hang pai ding hiam ci le pen, kinialna ciang le na khat cia hun bei ding na. Tua ina, bang cia na khat i hi le pen, tua khat a power koi cia lam thei ding. Tua cianga tua a stake koi cia hi thei ding maw. Tua ina tua pen kei i muhna ci ni. Lungdam ei sia Peter, na gen tel dan tawh kibangin, telling ina power kisam in a rule pen thupi ei te hang. Tua tawh i vuknelh zawh nang maw, i zawh nang haksa mate. I incentive hi ding hin. Tua pen na gen a thu, a thun tel dan ing ina. I language ah, i Zo lai, i Zo pau kizelh nading ah. Koi ci zat tua power pen bang ci lam ding maw tua. Ci bel ngaihsut dan hong haksa pak e maw. Bang tua khat. Tua ciangin a thupi peuhmah. Thupi in kei bang hi ci tut khat lian bang a phawk thei pak lo. A lunglut huai ding maw tua. Mi lawh nading, mi lunglut nading, hong zuih thanop nading maw tua. En a rule teng kigengen se sanga i zat pen amau lunglut taka hong zuih nop nading, a lawp nading cih dan hong hi dih ven maw, incentive hi na. Tua pen bang dan ding cih lian bel tut khat khat in phawk pak khat, phawk thei khang in. Lungdam ei, idea hoih mahmah khat hi ei. In nong gengen ciang bang tua tu khawm a i gengen te bang gimhuai dektak zezen phial khat hong suak kik zezen ve. In tua zong incentive i neih theih nang maw tua bang cia kikupna zong i pah ei maw. In, hi taka Zo pau, Zo lai vai, Zo lai thugenna tu kha peuhpeuh pen hamphatna ci ding maw, hamsiatna inn lai a nei pahpah hi na. Phawkkhak a neite tua pen amau sep ding hi pahpah dan e. Tun zong sia Peter na hih language vai ah power ci incentive om theih nang pen bang ci leng hoih ding cih pen a nangmah in gim thuak ina nangmah mah khuak, na khuak na sak ina nangmah nong ngaihsut ding. Tua kicial i pang e. In ngaihsun khawm ding maw, khat tungah pumkhiat cih bang hi lo a e. I kitut kik khawng ciang zong tua vai tawh kisai a nang maban nong zop theih ding maw, nong gen zeuhzeuh ding uh tang e. Kei lian bang ci leng tua Zo lai uk kha pong mawk ina gengen i pong e. Bang ci kizelhsak ding cih lamsang bang peuhmah thanem mahmah. Tua khat. Tun zong khangnote lunglut mana amau khangno kei cianga Zo lai thu gen ni sia cih cianga a gen i, a gen gen i pong e. Koi do gen dih ni tua ci kizelhsak nuam mang i cia a kithawi khia tawm thei zong i khol lo ve. Hi taka khangno pawlkhatte lunghimawh man hi lai. Tua i ciang kawmkhawm kei leng maw, tha khat hong kiang ding ci. Lamen lunggulh ang e.